Ta meɖe ku ne be yewo le agboti ye ŋudɔ wɔm ma? Mi le ŋudɔ wɔm. Yewo le ŋudɔ wɔm. Yewo le ŋudɔ wɔm. Ok. Ta eh, aleke woyɔnɛ because eke ame ga le domi o ɖe aleke? Eh, eke ega manɔamesitɔ be tɔ ŋke. Ok. Ke fia be ega nɔ eh, ame yiwo ke ga le wo si hã woƒe tɔ li. Woƒe woƒe tɔ li. Ok. Ta eke ŋkɔ aɖe le si fie mi tsɔ nɛ alo? Mm, eke ŋkɔe mi tsɔ nɛ ko nye be ame manɔamesitɔ be agboti. Ok. Ŋka ta wònye ame manɔamesitɔ ƒe agboti ɖa? Ah, fifla fie ne gatɔ aɖe be va wɔ nue nɛ, va wɔ nue nɛ alo egatɔ aɖeke mete gblɔ be ne va wɔ nue nɛ o. Ŋka ta nufia be ega le wo si ta alo aleke? Ega le wo si. Ok. Ta nye nu nye mi nɔ wɔm alo ke ko nye gbãtɔ alo? O, enye nu mi nɔ wɔm. Eka ɖe dzia? Ta mi wɔ geɖe va yi alo? Mi wɔ geɖe va yi. Oh, ok. Ta zi geɖe amewo va tsɔ na mi enye contract alo? Ee, wova tsɔ na mi mi va wɔe na. Ne ma bia hã, Ghana godzi mi ti wɔe na wo le? Ee, ma tse be ee, mewɔe le Batɔ. Mewɔe le Aɖidome. Ok. Mewɔe le kɔƒedzi kɔƒedzi teƒe aɖewo. Ok, efia mi ti zɔna mɔ nenema hã. Ee. Amlixɔ ye hã ɖo mi le la hã. Ye hã fifla kura mi le wɔ le Batɔ Aɖidome fifla hã. Ok, abe eh, aleke wogblɔe eh, ebexɔ alo glixɔ hi. Eglixɔ. Eglixɔ. Ok. Ta hã mi nɔ wɔm le teƒeteƒewo. Ee. Ok. Ta efia glixɔ tutu kura egali amewo tutum alo aleke? Wole tum. Fifla efia magblɔ be eh, mi wɔe le Bisakɔƒe. Ok. Mi va do ɖe Agbogblã. Ok, Agbogblã hã. Agbogblã. Hafi mi tso le Agbogblã, mi dzo yi ɖe Aɖidome. Ok. Aɖidome kura dɔ le gma ne mi kura mi dɔ fi o. Oh, ok. Ee, kafi ŋkɛ mi gava Kabala Junction ke fia. Ok. Gake fifia ɖe be ame geɖe va le ekpexɔ tum paa. Ŋkata still ame ɖewo egadzɔ ŋu be eglixɔ ko yewoatu. Ŋkata hɛ. Míawo nɔ míawo me gbɔgblɔ be. Ok. Ame manɔamesi alo egamanɔamesitɔwoe. Ok. Míawo míetɔwoe ŋkɛ. Ok. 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 Yo. Akpe hã gbogbo. Alo nya ɖe le asiwò nagagblɔa? Eo. Fifia nya mate agblɔ nye be. Ok. Menye dɔ ke ko le asinye mewɔm o. Ok. Dɔ le asinye nu vovovo mewɔm. Ok. Fifia ne ame ɖe be ne wotu anyigaxɔ ye nea, ata ato dzi o. Ok. Mati nɛ. Ok. Ee. Ok. Eɖewo ma hiã nye ŋutɔ hã megbɔna hiã ge ne ɖe. Ee gake menye fifia ne eyi ede kɔa. Ok. Ee. Ta abe aleke woyɔna ye ne wònye be ame aɖe le wò di hã aleke woaka akpɔ ɖe akpɔ wò? Nye ŋkɔ nye Ben. Ok. Agbaŋu. Metso Kohe kɔƒe. Kohe kɔƒe, Ghana Kohe kɔƒea le? Kohe kɔƒe le Abusa kɔƒe junction ko wobla asi. Ne va Abusa kɔƒe ko woyi ɖe Kohe kɔƒe. Ok. Gake mabia lo abe eglixɔ yi ke mi ɖoɖo na alo agboti yi ke e kafra mi ɖeɖem alo mi tutuma enu nye neva srɔ̃ alo aleke ale ate akɔ gama ŋu nu ma? Mm, magblɔ be nyemesrɔ̃ le ame aɖeke gbɔ. Ok. Nye hã nye ŋutɔ ko tsɔ nye aɖaŋu kɔ Ba aleke susua kɔ va nɔ nenema ye nèkɔ nɔ tumee? Ah, ok. Matsɔe be eh, kafi madze gɔmea, Ok. nye ŋutɔ meɖo tɔnya ɖe. Ok. Le maholu hã, matsɔe be maholua, ye amee va tsɔna me va ɖena. Ok. Abe hafi meva le agbotia hã ɖena. Oh, Gake ok. mahole woaɖoea, eh, matsɔe be le gaƒoƒo aɖe mea, mezãna amewo woɖɔna kpe ɖe Eme. eme alo woɖɔna xɔ ɖe edzi. Ok. Hafi fifia hafi nye ŋutɔ meva le ewɔm vivivi. Ok. Sia ame ke ye ŋutɔe le wɔm ko. Ok. Ta le biabia me ke le wɔma ame aɖewo hã kpɔe maybe wobe yewoƒe viwo hã nu va srɔ̃e alo edze ame aɖewo ŋu hã be yewoasrɔ̃e tso gbɔwòa? Mm, magblɔ be eh, fie míede fie ɖe dɔsɔsrɔ̃ megale mía dɔ. Ok, nu ka ta nègblɔ nya ma ɖa? Ah, mía ta megblɔ nya be ame ɖe sia ɖe le wo quick money di. Quick money, ne be Gake quick matso be money. fifia ko medze egɔme. Ok. Ta ame ɖeke meva sign agreement le gbɔnye haɖeke o. Ok, gake ne be quick money hã ɖe ati akɔ gama ŋua? Ee, mate akɔ gama ŋu nye be. Ee. Fifia fie Ɖeviwo le ŋutinye mi le wɔma, ame ɖeka ma le wo megbe. Ok. Fifia ele suku dem. Ok. Ta fifia fia ke wòle suku ma yi ma. Ok. Eh, ɖomahi ɖoa wu sukua nu. Ok. Ɖomahi mete yi wa. Ok. Obi ava anɔ ŋutinya. Ee, ke ma. Oh, ok, wonya me kɔ. Alo ame aɖe hã. Oh, ok, wonya me kɔ. Akpe hã.